لا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدائرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Hamba yang hendak beribadah juga tidak dapat dan tidak boleh menyetujui ajakan nafsu pada apa yang menjadi maksudnya. Artinya nafsu kita itu bisa juga membawai kita beribadah, bisa juga menyuruh kita rajin menuntut ilmu. Nafsu kita nafsu kita nang jahat di awak kita tuh bisa juga menyuruh kita beribadah. Tapi ada maksudnya. Contoh, beribadah karena nafsu. Rajin disuruh nafsunya beribadah tengah malam. Bangun nikam tengah malam kan, banyaki bertahajud, banyaki sembahyang malam. Bangun kita sembahyang malam karena ada kehendak. Imbah banyak sembahyang malam, isuknya bakesah lawan orang. Malam tadi aku hendak tahu lagi. Nang bunyi ada banyu guguran di dapur fotonya, itu aku beruduk. Itu aku sembahyang malam. Kayaknya aku aja pengpinanya di kompleks ini nang kawan sembahyang malamnya. Padahal nafsu menyuruh inya beribadah, tapi di ujung-ujungnya kita ditipunya, riya kita. Gara-gara ibadah malam kita, merasa kita paling ibadah di kompleks ini. Rajin kita menuntut ilmu. Ini nafsu juga, ini menyuruh kita ini rajin. Jadi hati-hati juga. Ujung-ujungnya kayaknya ditipu nafsu kita. Itu nafsu. Kenapa Imam Ghazali itu nafsu ini musuh nang paling ngalih dilawani dari Imam Ghazali semalam lah. Karena tipu dayanya itu halus. Kadang kita merasa rajin kita menuntut ilmu, guru ini pengajian ini datangi, guru di sini kitab ini datangi, guru ini datangi, jadwal tiap malam tuh ada. Nafsu kita nih rajin menggawi. 3 tahun 4 tahun menuntut ilmu, lalu merasa alimnya. Kayaknya aku aja yang rajin menuntut ilmu di sini. Ujung-ujungnya nafsu itu mempelacarkan kita. Tapi kayak apa caranya supaya nafsu itu pada kawan menipu kita? Karena Imam Ghazali melajari kita supaya kita beribadahnya tetap, tapi ujung-ujungnya nafsu pada kawan menipu kita. Amun kada tahu caranya, ya kita tertipu terus tuh. Rajin sudah sembahyang 5 waktu di masjid, bagus sholat. Ujung-ujungnya kita beranggapan kitalah yang paling rajin.
sembahyang berjamaah. Nah, ujung-ujungnya tuh nafsu tuh. Lalu ibadah kita tuh ada artinya jadinya karena ujub merasa diri paling banyak ibadah, merasa diri kita nang paling alim. Nah, itu tipu daya nafsu itu kayak itu. Karena nafsu itu diberi watak melawan kebaikan dan selalu mengikuti lawan daripada kebaikan. Iya tadi. Ujung-ujungnya tuh pasti kada baik. Berarti ibadah kita karena nafsu itu bersedekah kasih tu kamari. Tapi sampai supaya ikam bisa baca orang dermawan, banyakinya bersedekah. Sedekah kita selalu merasa kita paling dermawan. Karena tipu nafsu kita, sia-sia ibadah kita. Bagus sudah padahal ibadah kita, tapi kada diterima Allah, sia-sia kalau rugi benar kawan. Rugi benar. Lantaran demikian, maka dibutuhkan pengendalian nafsu dengan kendali takwa. Supaya adanya nafsu senantiasa menguntungkan hamba tersebut dan tunduk kepadanya dalam ia beribadah, sehingga tidak menjadi durhaka. Harus tahu kita mengendalikan nafsu. Nafsu itu kada kawan dimatikan, tapi kawan dikendalikan. Dengan apa? Dengan takwa. Kayak apa caranya? Beribadah tetap, tapi jaga hati, jangan sampai ujub, jangan sampai riya, jangan sampai diri merasa paling banyak ibadah, jangan sampai diri merasa paling alim. Tetap tuntut ilmunya, jaga hati, jangan sampai merasa paling alim. Itu kawa kita mengendalikan nafsu ngarannya. Karena memang nafsu itu pada awak dibuangi sampai kita mati tetap ada terus di awak kita. Itu salah satu ujian kita sebagai manusia. Kawa kada kita mengendalikan nafsu. Ini musuh terbesar kita. Selain 3 buting yang telah disebutkan di minggu-minggu yang telah lalu. Nafsu ini yang keempat, musuh yang paling ngalih dikalahkan Imam Ghazali, kawannya dikendalikan. Lalu menggunakan nafsu bagi kemaslahatannya dan bisa mencegah nafsu dari kebinasaan. Hendak berjimak itu nafsu, kalau kita kendalikan, kawin kita jadi berpahala. Berjimak itu jadi pahala jadinya. Hendak berjimak, berzina jadi dosa kalau. Jadi hendak berjimak, kawin dulu. Kawa kita mengendalikan nafsu itu jadi pahala ngarannya. Hendak makan yang halal. Nang kada kawa mengendalikan nafsu itu, nafsu makan ada kalau kita cari yang halal, kawa kita mengendalikan ngarannya. Amun ka makan yang haram, tertipu kita lawan kehendak kita itu. Tertipu kita lawan nafsu kita. Nafsu kita menjerumuskan kita tegawi dosa jadinya. Hendak mencari duit, cari nang jalannya nang halal. Hendak sugih itu nafsu, cari yang halal jalannya itu aja. Amun kecari halal haram pokok terus, kalah kita lawan nafsu kita ngamnya tertipu lawan nafsu. Tapi kena diajari Imam Ghazali kita kayak apa? Yang mana kehendak dari nafsu, yang mana kehendak dari hati. Perlu kita teliti itu. Ini aku tolak ke masjid nih. Ini aku tolak menuntut ilmu nih ajin nih dari nafsu. Perlu kita mewaspadai diri kita sendiri.
Perlu kita mewaspadai keinginan kita sendiri. Siapa tahu ujungnya hendak minta puji. Hendak minta puji aja sekalinya. Siapa tahu. Nah, itu perlu kita teliti. Kayak apa caranya. Kayak nambah di dalam diajari Imam Ghazali. Kayak apa caranya membedakan supaya kita kawa waspada. Oh, ini nang dari nafsu bahaya, jangan kugawi. Kayak ini nang bujur. Apabila demikian, hamba itu harus mulai melangkah, melalui jalan yang sulit, memerangi nafsu dan memohon bantuan Allah untuk itu. Di antara jalan terakhir melawan nafsu, jalan terakhir yaitu minta tolong melawan Allah. Karena memang alih banyak. Rajin sudah menuntut ilmu 4 tahun 5 tahun, ujung-ujungnya ahli debat benar pintar pandir benar ujung-ujungnya tuh mau kayakan aku nih alim. Berarti kehendaknya menuntut ilmu semalam karena nafsu. Sia-sia kalau maka bertahun-tahun. Jalan terakhir minta tolong lawan Allah supaya kau melawan mengendalikan nafsu tersebut. Kalau sudah selesai melewati jalan sulitnya nafsu, mun sudah kawan kita mengendalikan nafsu itu jadi tentu ia akan kembali menuju ibadah. Imbah kawa kita melewati godaan dunia, godaan makhluk, godaan syaitan, kawa kita sudah nih. Godaan nafsu tadi itu kawa kita melewati itu. Tuntunkan sudah sampai di situ. Orang yang hendak berperang lawan Allah, tuntunkan sudah sampai situ. Lalu tiba-tiba ia menghadapi lagi berbagai rintangan yang melintang di hadapannya. Ada pulang dari Imam Ghazali, kada tuntung lagi yang menyibukkannya dari maksud ibadah, yang menjadi tujuan beserta mencegatnya dari melulu beribadah sebagaimana seharusnya. Kawan sudah kita menghadapi rintangan yang 4 tuh, lalu pulang kita rajin awal ibadah, rajin pulang kita menuntut ilmu. Tapi ada pulang dari Imam Ghazali kayaknya rintangannya kada selesai sampai di situ. Tatkala diperhatikan, dicermati Imam Ghazali, ternyata rintangan yang menghadang itu ada 4 pulang, ada 4 bunting pulang, belum selesai lagi. Ini dah, nah hendak bujur-bujur beribadah lawan Allah sampai ibadah itu diterima sampai kepada Allah. Banyak rintangannya. Bagus dah ibadah, riak sekalinya kalau jadi sampai. Bagus dah ibadah kita, ujung sekalinya merasa diri hebat kalau jadi sampai pahala ibadah kita. Awal juga kita sampai juga sudah pahala kita lawan Allah, awal melewati kita rintangan dunia, nafsu, syaitan, awal kita melewati. Ada pulang rintangannya. Yang pertama masalah rezeki. Nafsu selalu membujuknya dalam masalah rezeki ini. Katanya, kata nafsu nih pengeretek di hati kita. Nafsu itu nak kita kayak bepandir seorangan di dalam hati itu. Ada kehendak-kehendak kita kan. Itu bisa dari nafsu, bisa dari hati. Nang kehendak kita
hendak ke diskotik, itu nyata benar dari nafsu kita. Nah, itu nyaman ditangkap, pasti haramnya kita. Ini manakala nafsu membawa kita beribadah, nah ini tanda tanya. Bujur juga apa nafsu nih? Manakala nafsu membawa kita ke warung jablay, nyata benar lurutnya, kada tertipu kita, haram aja kita. Ke warung jablay kadang haram bang, aman bujur-bujur minum kopi aja, makan wadah yang biasa, baik itu untung bayar boleh, ada apa-apa. Nah, imbah ke belakangnya itu nah, ke kamar belakangnya itu nah, apa tuh, tahu aja. Nyata benar itu nafsu, itu kehendak nafsu, nyata benar kita kan ada tipu lagi, nampak benar. Tapi manakala ini nih, nomor rajin kita beribadah itu dari nafsu ya. Nafsu yang baik nanti asal ujung sampai ujung baik. Itu kalau mengendalikan nafsu ngarannya kita. Nafsu kita tuh kita manfaatkan untuk semakin berparak lawan Allah. Nah, itu kalau mengendalikan ngarannya. Jadi jar nafsu ulang, aku harus mempunyai rezeki dan apa yang bisa menegakkan diriku. Artinya hendak kayak orang juga tuh berduit. Ikam ini harus berduitnya. Amun beribadah aja ikam pakai berduit kina. Nafsu nih. Kakawanan ikam jadi sudah. Ada yang jadi ini, ada yang jadi itu. Ikam ini awal beribadah aja. Jangan nafsu. Lakasi cari rezeki juga, banyaki juga. Ini halangan kita tuh. Lalu itu, amun kita tetap sampai di sini, iya tuh. Ampih menuntut ilmu tiap malam, apa bilang sibuk mencari duit. Nah, amun sampai sini kalah kita. Iya tuh baru bari adnang rajin beribadah. Untuk ilmu beribadah adnang rajin. Imbah ujung-ujungnya kayaknya timbul ada lagi terlihat di masjid kada terlihat lagi, di majelis taklim kada terlihat lagi, apa sibuk mencari duit aja siang dan malam. Jadi kita maklum aja, berarti sampai situ sudah apa? Kada kau berjalan lagi kita terhalang sampai situ. Kada bingung lagi kita. Jadi ngalih juga. Istiqomah itu godaannya banyak. Istiqomah dalam ibadah, istiqomah dalam menuntut ilmu, godaannya banyak. Nih masalah rezeki kadang maulah kita ampih beribadah. Kadang hakun mencari duit kita daripada ke majelis ilmu. Dan aku telah pelangkau. Sekarang aku sunyi dari dunia. Jar nafsu nih. Sekarang aku kan tapi berduit lagi, jar salawat aku ibadah. Salawat aku rajin beribadah nih kata berduit lagi. Kalau tapi sempat lagi mencari duit. Lakasi nyawa cari duit banyak. Itu godaannya. Dan aku telah memencilkan diri dari pergaulan masyarakat. Lalu dari mana diriku bisa tegak dan dari mana datangnya rezeki itu? Nafsu kita membisikkan ke hati kita pula. Lalunya kita tuh ampih beribadah, ampih menuntut ilmu ke sana kemari. Nih, kayak apa rezeki aku ya? Katanya banyak duit lagi begini. Bisa di situ. Lihat aja lah. Bubuhan orang-orang soleh, orang-orang wali itu kawannya mereka melewati. Pada langsung sugih bang. Kayak guru-guru kita di sini aja.
sakit dulu, kada tapi berduit. Kawah sidin-sidin itu melewatinya. Masa-masa sulit rezeki ini, nah kawah melewati. Manakib guru sekumpul bahari miskin bana kalau. Nah, guru Sungai Jingah Masjid Jami bahari. Hah? Miskin juga bahari itu. Kita tahunnya sidin sudah sungking aja. Sidin tahun kemana-mana ke majelis taklim di antara pakai kendaraan buruk. Karena udah 2010 ke atas itu mobil. Guru sekumpul bahari menuntut ilmu sepeda ontel. Mendatangi guru ini, guru itu sepeda ontel aja, sepeda ontel. Nah, kau melewati masa-masa itu. Memang kita butuh duit dan kita wajib mencari duit. Untuk apa? Untuk menafkahi diri kita, untuk menafkahi bini dan anak kita. Wajib mencari duit, mencari nafkah itu wajib. Asal yang pertama warok. Ini haram, ini halal. Jangan tagawi nang haram. Jangan terjemput nang haram. Cari duit karena kita memang butuh duit. Kita wajib mencari duit untuk menafkahi diri kita, supaya kita tuh kada meminta-minta, supaya kita kada mengalihi orang. Nah, cari duit, banyaki. Yang pertama yang halal jalannya. Yang kedua di sinilah yang kedua, jangan sampai duit yang kita dapat tersebut maolah kita malah tagawi lawan maksiat. Jangan sampai imbah banyak duit makin banyak maksiat. Imbah banyak duit kawa kalau nukar Tinex kawa, naik ke diskotek kawa. Silahkan cari duit, tapi imbah dapat, gunakan duit tersebut sebagai alat untuk mendekatkan diri lawan Allah. Gasan menyumbang ini, gasan nukar ini, nukar kendaraan nyaman aku menuntut ilmu. Gasan nukar baju sembahyang nang hanyar, nyaman aku berasi sembahyang, bagus juga dilihat. Gasan nukar rupiah hanyar, nukar tapi hanyar, itu niat mencari duit. Jangan imbah banyak duit, tapi kebanyakan kita inilah imbah lagi karena imbah duit, rajin sembahyang, imbah baduit. Nah, kebanyakan kita tertipu lawan dunia. Bermacal kita. Macal imbah berduit, lalu berpikir hendak kawin pulang aja kan. Duitnya ada no. Lagi kada sing duitan, kada terpikir hendak membini pulang. Ya. Imbah banyak duit. Cari bini anu aja tuh di luar kota sana. Nah. Ada beberapa lawan bini Tuhan untuk membini ini mencicir ke sana kemari, imbah keluar kota.
Jajan kah orang tok? Nah, imbah ke sini jajan, nah, imbah banyak duit. Biasanya kebanyakan kita anak awam ini imbah banyak duit dan tipu. Makanya lihat ya, guru-guru kita tuh sudah matang sidin hanyar banyak duit. Sudah dimatangkan Allah hati sidin hanyar banyak, tunjuki Allah rezeki nang banyak, kada tertipu lagi. Malah duit-duit nang mereka pengikuti mereka gunakan untuk ibadah. Mereka gunakan untuk menolongi orang, bersedekah, berinfak. Itu orang nang kada tertipu lawan dunia. Inya bisa menggunakan dunia untuk akhiratnya. Itu ya. Boleh mencari duit banyak, silahkan, tapi jangan sampai tertipu ujung-ujungnya. Guru sekumpul pernah kolak menakib sidin duit 2 miliar bakal kardus cash di kiau sidin seikum bagi akan sidin lawan masyarakat 2 miliar. Kamu ambil 300 juta, jangan lagi kamu ambil di sini 1,7 miliarnya bagi akan saudara. Hai, siapa yang kawal kayak itu? Pangkat nang tinggi, tentu gawiannya tinggi juga. Tentu gawiannya nang besar-besar juga. Guru kita di Banjar, Sungai Jingan, tuntung pengajian, sidin nang mengamplopi kiri kanan di amplopi sidin nang memberi amplop. Berapa ekor? Kalau dibagi sidin. Sudahnya kawan-kawan sidin nang kena sakit-sakit hampir tiap hari diberi sidin duit. Sudahnya bubuhan petugas sidin tiap hari diberi sidin duit, dimakani sidin. Ada nang dikawinakan sidin, diongkosi sidin. Itu orang nang kada tertipu lawan dunia. Makin sugih, makin beparak lawan Allah. Makin sugih, makin banyak duit, makin dimanfaatkan beliau-beliau untuk beribadah lawan Allah. Jadi kawan bersedekah, coba kada berduit, tak pernah bersedekah. Jadi makin banyak pahala. Yang kedua, imbah godaan tentang rezeki datang. Hati kita ini bergeretek pulang. Beraneka geretek hati pulang datang. Berupa hal-hal yang ditakuti, atau yang diharapkan, atau yang dibenci. Sementara itu ia tidak tahu apakah yang dibayangkannya itu menjadi baik ataukah malah menyebabkan kerusakan dirinya. Mudah was-was pulang di hatinya ini itu. Sebab aqabah di belakang hari merupakan perkara yang samar. Maka hatinya pun selalu sibuk memikirkan persoalan tersebut. Karena boleh jadi ia bakal terjerumus dalam kerusakan di kemudian hari. Nang ketiga, bermacam bencana dan malapetaka pulang datang yang senantiasa ia hadapi di sekitarnya.
Orang nang bujur-bujur hendak beribadah lawan Allah tu ada aja kena tu. Ya tadi. Habislah baras. Asalnya ni waktu menuntut ilmu ni baras habis. Kalau kada lagi penyakitlah datangan. Asalnya rajin, imbas sakit pinggang pada kawan lagi. Lebih-lebih lagi ia sudah berani menempatkan dirinya menyimpang dari orang banyak, memerangi syaitan dan melawan ajakan nafsu. Banyak sekali keadaan yang ia rasakan menghalanginya, banyak kepayahan yang ia hadapi, banyak kesusahan dan keresahan yang melintang di hadapannya, banyak bencana yang menyongsongnya. Bisa sudah tersambung minggu depan. Allahu a'lam bishawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha apabila ada salah-salah kata. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-tawbata wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. ربنا تقبل منا وتقبل من قيامنا وأنا مسجودنا وتخشعنا وغفرنا وتقبل تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا العشاء.